Jesu li slikarstvo i arhitektura Studenice vrhunac umetnosti ranog 12. veka u Evropi? Ni u vizantijskoj umetnosti, ni u italijanskoj romaničkoj arhitekturi ne može se naći slično delo, ni istok, ni zapad, nego treća komponenta, kako tvrdi Miroslav Krleža. Šta su ruke nepoznatih slikara i neimara ostavile posle 8 vekova? Ovde su svitanja krotka i čista i kao da zbog onog kristalnog prosijavanja Nemanjine bele zadužbine počinju ranije nego igde u Srbiji. Kao da vam se odmorni jutarnji kako beleži Stefan Prvovenčani, kao neki neboparni orao istrgao i najednom u visinu uzleteo, zajedno sa ovim neimarskim remek delom. I tako je valjda svakog jutra za ovih 800 godina otkako traje ovo zdanje. Tako je od 1196. godine, kada je verovatno većim delom Studenica bila izgrađena i kada se u nju darodavac Stevan Nemanja uselio kao monah Simeon. Istoričari smatraju da su te godine već bili podignuti i bedemi, i stanovi za monahe, i trpezarija, i crkva posvećena Bogorodici Dobročiniteljki, koja se u prvobitnom obliku sačuva do naših dana sa svojim nazivom Studenica. Zato ćemo danas svemu ostalom okrenuti leđa i do kraja se posvetiti samo pažljivom čitanju ovog izuzetnog umetničkog dela srednjovekovnog neimarstva. Uzalud ćemo tražiti tačna poređenja. Ni na istoku, u vizantijskoj umetnosti, ni na zapadu, u italijanskoj romaničkoj arhitekturi, ne može se naći potpuno slična građevina. Ako se uz pojam remek dela često podrazumeva i originalnost dela u umetnosti tog vremena, onda originalnost Studenice leži u gotovo savršenom prožimanju vizantijskog i romaničkog shvatanja. Lako je opaziti da su potrebe pravoslavnog bogosluženja uslovile i pojavu trodelnog oltarskog prostora i odvajanje naosa od priprate, i da je kupola nadvisila građevinu kao simbol tipičan za svekoliku istočno-hrišćansku kulturnu arhitekturu. 12-ostrani tambur i kriškasta kalota carigradskog su porekla, a slepim arkadama odražavaju se obrisi lukova koji nose kupolu. Iako fasada po vizantijskom običaju odražava konstrukciju građevine, ovdje je pokrivena mermernim ukrasima nasleđenim iz romaničke tradicije. Jer ovo što sada gledamo, sve je romaničko. Romanički su plitki pilastri, romanički je friz arkadica pod krovnim vencem sa ljudskim i životinjskim glavama, romanički su svi prozori i portali, pa i slaganje glatko tesanih mermernih blokova. Ali pođimo malo za ovim veštim klesarima, prepustimo se ovim velikim umetnicima koji su u kamen utisnuli sva razmišljanja svoga ktitora i njegovih obrazovanih savremenika, o prolaznosti ovoga sveta, o trošnosti tela i večnom trajanju duha, o grehu i vrlini, o dobru i zlu. Pođemo za tim apstraktnim mislima koje su sa lakoćom zaodevene u metafore i simbole, a vekovno iskustvo hrišćana sabralo ih u likovne predstave, u jezik kojim su se umetnici izražavali, a vernici ga razumevali. Evo kako klizeći ovim reljefom leva strana označava greh, nemir, pad, zlo i trošnost tela pod pritiskom svih ovozemaljskih zala, a desna ukazuje na vrlinu,
večiti mir i blaženstvo raja u savršenom bilju pravilnih i simetričnih oblika. U večnom toku ove lozice teče dakle život, shvaćen kao sukob tela i duha, pun strepnji, straha od smrti i zla što vreba kao zmaj koji uništava čoveka, ali i kao zavojiti put koji vodi u večnost i u rajske vrtove. Hrišćanska dogma nadahnula je studeničke reljefe i ta tanana mermerna tkanja koja jednostavno mame da ih čovek pogladi dlanom i tako uspostavi vezu sa dalekom poetikom vekova. Dočekuju vas tako izglačani tim ljudskim neizdržom već na ulazu u hram. Na zapadnom portalu u vrežu su se upleli mitski simboli daleko stariji od hrišćanstva. U ikonografski jezik studeničkih majstora ušli su tako lavovi, kentaur i sirin, bića koja su stvorena u civilizacijama daleko starijim od hrišćanske, ali su ostala utisnuta u svest ljudi na Mediteranu sve do srednjeg veka, pa su i polako menjali nijanse značenja, prilagođavajući se novim verovanjima. Lav nosi sav taj svet. Simboli i metafore tumače ovozemaljski život, opterećen nemirom, borbama, ubijanjem, grehom i smrću, ali ukazuje i na pobedu vrline i večni boravak sirina ili alkonosa, kako ga zovu Grci, kao rajske ptice u nebeskom vrtu. Tek možda okom kamere moglo se jasnije vidjeti da su reljefi studeničkog portala bili bojeni, a nimbovi Bogorodice, Hrista i Arhanđela pozlaćeni. Oči i obrisi kapaka iscrtavani su crnom bojom, pa je izražajnost likova od belog radočelskog mermera postajala upečatljivija. Imena Arhanđela, Mihajla i Gavrila urezana su srpskom ćirilicom. Prvi put. Obrazovani ktitor, veliki raški župan Stevan Nemanja, našao je dakle izvanredne majstore čija veština klesanja u mermeru zadivljuje i preciznošću linije, i punoćom oblika, i skladom opšte zamisli. Hristos, kao Bog i čovek, kao vladar vaseljene, upravlja svetom i doći će ponovo da sudi svima. Hristovo učenje šire apostoli i stiču pravo da budu prikazivani uz učitelja. Klesari, očigledno obrazovani u romaničkom duhu,
ipak u ponečemu nisu bili dosledni. Njihovi apostoli kratkih nogu, krupnih tela i velikih glava nemaju klasične proporcije, ali su naloženi program preneli znalački. Čovek je po tom programu opterećen zlom ovoga sveta, ali poučen Hristovim učenjem i saznanjem o njegovoj žrtvi na krstu, može da nađe izlaz i svoj put do rajskih livada večnog mira. A ono što danas zovemo umetničkom slobodom, zapravo udeo umetnika u svemu tome, kako navode neki istoričari, nije bio ni onako veliki, a ni tako mali kako se inače misli. Oni su radili za poručioce koji su im ne samo davali određeni program, već su i po obrazovanju i po rangu u društvenoj hijerarhiji stajali daleko iznad njih. A Nemanjići su bili ljudi svetskog vaspitanja. Stefan Prvovenčani je voleo književnost i muziku, bio je i sam pisac. Njegov sin Radoslav, na primjer, interesovao se za vrlo suptilne teološke probleme. A o Savi da i ne govorimo. Kad je došlo vreme da se ukrašavanje Bogorodičine crkve okonča, Nemanja je već odavno bio mrtav. Tako su se o tome brinuli njegovi sinovi. Sava, tada već arhimandrit, donoseći iz Svete Gori sa sobom i mošti svog oca, sada svetog Simeona, razmišljao je i o umetniku kojem će poveriti izradu fresaka. Voleći umetnost, naši vladari i njihovi sinovi održavali su veze sa najpoznatijim umetnicima toga vremena, a te veze nisu bile ni trenutne ni površne. Jedan Sava Nemanjić, koji je u isto vreme bio i prevodilac sa grčkog, monaški zakonodavac, organizator i crkve i države, pisac, putnik koji je prošao svu Palestinu, Siriju, Persiju, Vavilon, Egipat, Aziju i Trakiju i druge zemlje, doveo je takvog umetnika koji će između 1208. i 1209. naslikati u mauzoleju Nemanjića najlepša i najvrednija dela istočno-hrišćanskog sveta tog vremena. Dobro ste čuli, najlepša i najvrednija. Natpis u tamburu samo nam potvrđuje da se o živopisu crkve brinuo Sava, a izbor i raspored tema svedoče o poštovanju carigradske tradicije. Ali pogledajmo šta je ostalo od tih fresaka. Čovek se i danas naježi od udara čekićem varvarskih ruku, žalosne, izranjavljene freske. Zaštitnik Nemanjića vladara Sveti Stefan dobio je svečano mesto uz ikonostas, a u potpunoj frontalnosti njegovog lica i u ogromnim očima slikar je našao izraz duhovnosti kojom su ozareni samo izabrani, oni koji su još za života tako reći okrenuti večnosti. Odsustvo ljudskih osjećanja je potpuno i taj izraz bez senke sumnje govori: svetitelj je prebrodio sva ljudska iskušenja i izdigao se do večnih predela. Slikajući takve monumentalne figure, studenički majstor zna da stapa tonove u savršene nijanse glatkih preliva. Potez mu se gotovo ne vidi, a na licima njegovih svetitelja vlada mir i usredsređenost na neki, onaj drugi, nevidljivi svet. Tipičan carigradski umetnik po svojim shvatanjima, po prefinjenoj paleti, glavni studenički slikar ostvario je u naosu program koji odaje posebne ideje srpske sredine ranog 13. veka. Priča o mudrom starcu Varlamu i princu Joasafu, koji je napustio ovo zemaljska blaga da bi se predao višim i nezemaljskim ciljevima, umnogome navodi na život Save Nemanjića. Njegov pak sveti zaštitnik i monaški uzor, Sveti Sava Jerusalimski, naslikan je kao na ikoni, pod svečanim okvirom, uz oponašanje reljefnog ukrasa. Sava se nije samo umešao u izbor tema i raspored scena, već je mnogo pre nego što je 1219. godine ostvarena autokefalnost srpske crkve, uveo na freskama
i srpske natpise uz sve figure i scene. Po ugledu na velike i slavne vizantijske manastire, Sava je također ustanovio lik Bogorodice Studeničke. Taj uzbudljivi, lepi lik žene sa detetom, kao neka naša Đokonda, zadržavan je docnije kao ikonografski tip, jer se u srpskoj sredini toga vremena osjećala potreba za stvaranjem posebnih mesnih kultova. Sve se u ovom slikarstvu znalo. Sve je dakle imalo svoje značenje i svoju logiku i važnost. U oltaru je najviše korišćeno zlato, a pozadine su bile žute da bi pojačale utisak mistične svetlosti. U naosu gdje je stajao narod, vernici, pozadine su slikane plavo, a nimbovi svetitelja pokriveni zlatom, tako da je svetlost, pošav prema zapadu, postepeno opadala i gasila se. Ali ni zlata, ni najvažnijih slika u oltaru i na ikonostasu danas nema, kao da se neko trudio da izbriše tragove najboljeg studeničkog freskomajstora. Istoričari umetnosti su većinom oprezni i tvrdokorni ljudi i retko će se opredeliti kad ih dovedete do toga da kažu najlepše, najveće. Ali retko koji neće priznati kad je u pitanju freska Hristovo raspeće na zapadnom zidu Naosa, da je to najlepša kompozicija u srpskom slikarstvu ranog 13. veka. Postavljena na neuobičajeno mesto, gde se najčešće prikazuje uspenje Bogorodice, a upravo u blizini onog dela hrama gde se nalazi Nemanjin grob, ova freska nije slučajno tu. Jer slika koja nameće razmišljanje o Hristovoj smrti, žrtvi i vaskrsenju navodi nas i na jedan drugi put u kojem se naslućuje misao i namera arhimandrita Save i njegove želje da srpska crkva dobije svoga sveca i uspostavi kult oko njega. Ali pokušajmo da vidimo kako radi taj veliki fresko majstor, kome ni imena ne znamo, kao što mnogim genijima pre i posle njega iz Nerezi, Sopoćana i Mileševa imena ne znamo. Na ljudskim figurama on naznačava volumen tek toliko, tek u stepenu koji omogućava potvrdu verodostojnosti prikazanih lica i događaja. Odnos majke i sina, svojstven svim ljudskim bićima, ovdje je podveden pod zagonetku te čudne smrti koja je u stvari značila pobedu. Majka i učenik Hristov tuguju, ali su uzdržanih osjećanja i puni nekog diskretnog divljenja i poštovanja. Blaga grimasa na licu Bogorodice odaje nam slikara kome je dogma o Bogu i čoveku, raspetom na krst, važnija od ljudske patnje. Hristov lik je miran i nepovređen telesnim mukama. Bogorodica samo lakim pokretom svoje desnice izražava pre poštovanje nego tugu. Gest Jovana, Hristovog omiljenog učenika, bol je bez krika, bez uznemirenosti na licu, koje i u tako teškom trenu rastanka sa voljenim učiteljem, eto zrači s pokojem vernih. Čak i rimski kapetan, koji je tu doskoro zapovedao stražom i bio neprijatelj, postaje privrženik pred tim čudom na krstu, shvata na jednom istinu i ostaje tako večno slavljen u ikonografiji kao Longin, svedok verodostojnosti i evanđelskog događaja. Kada je u 16. veku ponovo popravljan prvobitni studenički živopis, slikari su intervenisali samo na krajnjoj ženskoj figuri, ali time nisu poremetili prvobitnu zamisao cele kompozicije. Iako bremenit uzbuđenjima pred vrhunskom umetnošću, čovjek se možda i nerado prihvata novih susreta.
Ali nastavak slikarstva, nastalog nekoliko decenija kasnije u Radoslavljevoj priprati, stavlja pred njega i nove zagonetke, i srpske istorije i umetnosti. O Studenici su se dalje brinuli Nemanjići kao o svojoj porodičnoj zadužbini, pa je logično da je i unuk Stevana Nemanje, a sin prvovenčanog i njegovog naslednika na srpskom prestolu, kralj Radoslav, želeo da sa svoje strane nešto pridoda. Tako je između 1228. i 1234. godine podigao spoljnu pripratu koja nadkriljuje onaj sjajni zapadni portal Nemanjine crkve i služio je kao predvorje, u kojem je bila krstionica. Naknadno je tu postavljen i grob kralja Radoslava. Krstasti svodovi ojačani jakim rebrima i slepe arkade sa prelomljenim vrhom kao u gotici ukazuju na zapadnjačko obrazovanje Radoslavljevih graditelja. Slikari pak, koji su radili za kralja Radoslava, nisu nastavili istraživanje monumentalnih oblika koje je u Studenici započeo veliki slikar iz Nemanjine crkve. U Severnoj kapeli je radio majstor oslonjen na iskustva komninskih slikara, koji su mrežom linijica brazdali lica i ostvarivali utisak reljefa. Slikajući uobičajene likove pisaca liturgije, Vasilija Velikog i Jovana Zlatoustog, slikar iz Severne kapele se pokazao kao čovek konzervativnih shvatanja, veran linearizmu, odavno napuštenom u delima vodećih carigradskih umetnika. U Južnoj kapeli, međutim, istaknut je oko 1235. kada je završavan živopis, a kralj Radoslav već bio zbačen s prestola, jasan program državne i crkvene ideologije Srba. Žitije svetog Simeona Nemanje i njegova završna istorijska scena prenosa Nemanjinih moštiju iz Hilandara u Studenicu svedoče o uvođenju i slavljenju kulta prvog studeničkog ktitora i prvog srpskog svetitelja, rodonačelnika Loze Nemanjića. Konačan pad srpskih zemalja pod vlast Turske 1459. godine obeležio je zamiranje umetničke aktivnosti. Nestanak srpskih vladara i oblasnih gospodara, despota i plemića značio je i nestanak bogatih mecena i darodavaca. Tek u drugoj polovini 16. veka, u mirnijim prilikama, pojavili su se novi ljudi iz naroda, pa i sami monasi i crkveni dostojanstvenici preuzimaju ulogu obnovitelja starih manastira. Posle 1557. godine, kada je obnovljena Pečka patrijaršija, oživela je umetnička delatnost u srpskim zemljama. Sa natpisa na fresci Bogorodičnog uspenja saznaje se da su iguman Simeon i studenički monasi smogli snage i sredstava i obnovili stari živopis trudom živopisaca, koji su posao završili 1568. godine. Oni su očistili trošni malter na oštećenim mestima, umetnuli novi i na njemu doslikavali izgubljene kompozicije ili samo figure. Kompozicije su im statične, schematizovane, pozadine su im uprošćene, a odnos figura i prostora u kojem se kreću sveden je na jedan plan. I pored živopisnih pojedinosti, opisa stonog pribora ili muzičkih instrumenata u ruganju Hristu, slike 16. veka su izgubile duhovnu snagu starog živopisa
i harmoniju njegove palete. Nad Nemanjinim grobom dodali su liku ktitora kraljevsku krunu, koju on nikada nije nosio. Ktitorskoj slici su dodali i lik Stefana Dečanskog, vladara iz 14. veka, čiji je kult pomno istican krajem 16. veka. Nemanjići svetitelji, Simeon, Sava i Dečanski, okupljeni su tako na novoj slici kraj groba svetog Simeona. U Nemanjinoj priprati obnovljen je i portret njegove žene, monahinje Anastasije. Najnovija iskopavanja su pokazala da je ženski kostur počivao u grobu pripremljenom pod slikom Anastasije i veruje se da je baš tu i sahranjena. U sukobu dveju civilizacija na Balkanu, hrišćanske i islamske, crkvena umetnost je bila, pre bi se reklo, samo neki znak života pobeđenih. Odbrana tradicije i odbojnost prema svakoj novini iz zapadne Evrope značile su u tim vremenima i težnju da se opstane i izrazi pravo na održanje nacionalne svesti. U Bogorodičnoj crkvi u Studenici današnji čovek počinje da shvata istoriju i spoznaje umetnost koja se početkom 13. veka na tlu današnje Srbije vinula do evropskih vrhova, ponudivši nadahnuće mnogim kasnijim pokolenjima. Da li treba i pretpostavljati šta će bar svakom petom mladiću i devojci iz ovih đačkih ekskurzija, koje ovamo i danas, povodom proslave 800-godišnjice Studenice, dolaze izmrcvareni rizičnom vožnjom po razlokanim srednjovekovnim drumovima, značiti ovaj susret? Biće nesumnjivo dragocen. Susret koji su priželjkivali mnogi znalci i istraživači svetske umetnosti. Ali susret sa pravim biserom studeničkog kompleksa, sa zadužbinom kralja Milutina, čudesnom isposnicom Svetog Save, bogatom riznicom srpskih vladara, imat ćemo u sledećoj emisiji. To će biti i poslednji studenički zapis ekipe obrazovnog programa Televizije Beograd.